Диана дежурта хош, штырбужник абоннам кайшака котайна студима кайрбаста ойтхай. Шмахандер ойжар хош, бужник радун хаттама кайрбахутат, манан ал хаттархшишгун вай студии важа гофан. Диана журнал ногзау куджоном автомой у ирон фышчыта шывалатын суасмышта фышыз удуны парахатканак. Балвыртыр зургай савр уасмышта арахтар амхорканут журналы. Люда авацаган ир автодын кужагон ма бунтун авто од рашна узани сагдар бира ашты ногзау одус мхорфарашкасы шывалатан чифышта удун шывасмышта мхоркотой фала абун раштак ива алсыдариева ногзаудар ебнатын налова Маха бон филдер нақуш дарам каштер филтерсы швалдыштад радаттан сума швалтан шахи уасмыштана жердяг даре қалынс. Жал хатар фажаган нердерей зуран ногзау қуама ва вус бнат касые литературама мхиссы швалону уиш кана фцак ахсафта. Ама абун ногзау о хиштер кара швалдыштад тариш фенан фалаза филдер фензана швалата шахадаг жагамс амзавгата фашанс разыртасы аргаута. Мамагашка уисма рожга филтеран шахисендер самадишагдар зан ксмай карази уной карази кашой автомай литература мамхистер канзышты махмафты кашы манер арта ажы йосыжондал хаштыштам манер маю хаттернама ашайта сагдар швалаты швалдыштад мафылдар нақуштарын курайды там уадайфаштама фышгачикану дондар фафылдарышты. Асы аш коштай райгурдыл ахашт каны шада ахшай фонзажы. Кошта у швалатан варжондар поэт ама фашак. Савр мазалта сатаканут усы баракбонма. Нерма афас курайды та вот махышко там шармагонд проект кас хунд махуйна коштай фандакта. Проект баштуд я сард фандаг сбнатима баштуд удонима. Харшчишил роликты вдыштам коштайма башт бнатта. Адапатай расет ахшаж ролика ма басар хайтам конкурс Осетия любовь моя маз улахиш заута даршишта. Жагам иш армянские унга я хазар касрайдыта амайн фалаин на банташти одмел ниш фаволахижи навиетинг фандит самай вацаган манакуд апад дунил сарак адама автоидер фандит самайину абинон та самаим бажая байжа такта махазар амайн райдыта. Фала ин кудайжона автомай на банташ термаштерен я бендур аварт курсид автомаил сдару аварт саун райта я сарда мы налфита хазар кучера саргадар знакота ама жагам юсы ролик мана юсы хазар тхай ролик ма бакашти дуашада мин адай магай филдар уйтау зурагума коштайма баш сдаритер хабарте удун ал хатер вен самадишак кана жагам бирете нажитой ермана шыгдаг мады майрама карты я нушом бнат шарта фалафтзагай лабай бангатой уйбирете нажитой ама йойдер харшбар ролик шиштам адам ражма юсы хабарра бирете житой чидерте та нажитой чидерте фцахат фиқуштой ма юсы ролик мадар бакашда минадей магма хаштаг мамагашка юсы проекты кауга канас харшбарайн я сартвандаг хабарте кузурай от адам самадиш канас. Анна мангай жонной под республикой каштета на флао фашаранта дар факашанс маван фазуранс уйт хайдермаван бужныкта факананс уйсагдар авто махан социалон хшты бирадам шахибав штой мамана ерс проекты койкан удон Карази Иванс ердартер танам уд проект коштайфа донта уйтауд флешмоба хожа. Мазия шерагдар мидишудуй мидек самай чифанды дерзбасар хайд каштере хиштере волдайнауд фала ешераг домануд самай коштайне касыдар сырцеван раж арловойма автома енем завгата зурой сама автобакот там махан нахи куштуат иш проспект моем иш коштайн сырцеван салдар хат швасестан мою хат мад еш волоньма школа зау имарасест мефарш жоныштамай чиу ам чибадовый коштам
дамай басамта мшволон авто недамай жонан амай жмахадак фи куштон мажан инахат сфандным куавтер мазал башту зани самай есерцавант ражан камфандидер нод серцаван вард шволон есерцаван раж каша мзавга абун мах на мазалан шкутам канам хацак норма ир кадрасовзан эфира хайджта удибира фонс шаде фолдер фонс шаде шволона ириштона басадышты коштаян нақан ириштона серцаванта варди удон ражма нар койналка нурдам дарасадышты зауджи қау амса серцаванта удон ште мамадар махимадар диша кашт на республика сал серцавана варди хитакат коштая номал уйтахайма чидер танам авторов шта касидар қауин иш серцаван вард мазсамай на ба сархайой на мазала уйтахай шигда коттой яфта налжанди ма жилднаут фала дамна яфта тингбафанда дисамай но мазал ба сархам мы рашигда коттой маза яфта май шиштой манамар барвштой ир мамагашка сафанда мазал кусава ма куканам уаттар қуама сидар пайда хаша армашт маназа мзавгаразыртойна фала маза юса пайда дар қуамава швалоне қуама жона кайномал сав ясмазал саманайканам ешайрагдар домантасышты маза жардягдаре архайзани вот что я саштыдар качиндар узани камархай мамагашка ноджидарма ер кадман бардатыш люда денхаштнайштон шмаханай фцаг авдишин мана яса номер шармагондай нақанайдар башт ухитекат коштайма умая хуматаг нешко там ям уйбарс хуштаиш ал хушта кашин мадар қажм мадар қудыканым мадар зур мадар самайра вздарваш валон яхам бира сидар ал хужан рашугт ма жардамазауга махмагашка армаджита забаку там уима ма черайшая кухма уи уман узан гцелла вархоже мна яхам гцел чинак махаржа куракак иршабитан ям коштайн шты ям завгата кастанов шташваллаттан штаркушт баку тат ама дишадже журнал махара расаузан я гурамбон кувае фонзажма оден махшар магонда я номал шканам равахт журнал равахт ирайдар у я шадах шай фонз ажбомма мамагашка уй махал кудыштырхаш авто аварду не патылдар армашнок зал нефала сфанды литературон журналдар райш газеттар райш уй мама школада равдауандондар армаште гурамбомана фала умангананнай самай нақанафазыр маштар коштай куйкана я гурамбона агома махал не патылдариш штыр хашвард самайин яном рухат манувазам махай жонам люда я сардванда коштайн кутфасиуи с женуаварт бахауд с хужан жин сард ефаштаг ашта ниже бенфаси нижима тохкан райдета ма ништахчиндар ражент ма юса сидар тоха мидаг улахиш завайна рахашт фаласалма тохкота одма бира қижа мартабаевта ма вацаган алиро надай магалдар иш штырхашвард самайин ясабонт мана ягурамбона агома сашдарашта кубажайот нахи басатта канам ламбнагдар майин яном сидар ваварт маздar хужшара юбон агад у мышынан усы раңқытадам рашт кашанс уй коштамана хава иронадам Яфтафидаражендышты на амайней мана сардей авдишенс кайфарада дикошта ама рашт кайнаут махай
يوبون مشام ما خينر سالاج راسد والاجية مشام كسارد وي وتزغن كسارد نا ما يسارد كوتا وتفشتا ما يموت افتكاشت ما يملت فشتدر روحات باجايزني فلا فردد عم تنك فردد ناجيني ويتخي من باجاد روحات ما خيروخ نو يرمنا ماكش ماكو خدر إيش يا كام ياي ننفكوتا الرجون نفجنك زوكات علينا سالمة رجع فلتر وارجن سالمة يا مزوجة آخر كناس سالمة يا ينجن شغدك كنام سالمة مشان بونتيش ما يمسوم ود ما ينوم روحات نيكوزن اشتيا مش سشتم يبون نفلا بيربونتم Диана Савр уасмышты факашынс уалдайдар ахшыш гоны ахур заута. Кошта я харжа кура как я амзавгата цикл шармагонды куда жонам автомой нафашта шевалатен ама вацаган еркад мах шевалатта тахайзурам вот шевалатта жардяк даре варженс я амзавгата гино вашак школа айла пувалзак шарт фажак жмак ама авто дартар удон мамагашкар машевалатта на варженс махсана хадаг на шаби бонте ермажонам махсана хадаг дар وارجم كشمسة ير شغلت يوسف مزوجة وارجنس قتل خشتر كارتشيشته ودون تاين وارجنس ييرون فندر مخيول در وارجم يا فاطمة ممجشكة نا وتزغنو يسقدر علك مجشكة درافتو كوشتاما يونج يا خماس مشدرني ما جردم فندق تشينا آرام ويتخيما عديماغ يا سارت كشنفوند كنا يا آدمان يا بشتيان يا قوان يا قوبشتن يا شخبشتن يا جونغتن بيركي وارجك وشتا كنت باكوت تافتا مغور آدمال يا توخد ويا عالم زفغي در برغو چي در افتا فجاغا وشتا دام قلزغم زفغتنا فشتا ويتخيما يا جردي واغ افتا ود ومن يا جردي واغ نود يا جردي واغ араш гауд я Адам сардай та я жардана ради амаса я амзавгата уйтхай вдышта ахамын карантима мамагашка самай коштае забах бамбарай уйтхай забах жонан қауы ирон Адам с истории с жензина толта аздышты уйме кужона одем барзна сама ахам завгата вштавай Савр бынат ахшы коштайш волдыштат журнал ногзауы. ماخ رقوشتاش فلدشتادندر ما قوشتاندر كنامشتر عرقلودا ما مقدر باخدتات عبون ودي فتزكتي مش ماخن زورن امون افديشن نا شرماغون نومر س جردياغي كوندر سد ما انا قنايدر قوشتاي ما باشت كيو كد من بارده تشو دلقت زلافلغشت اسراجو انا قنايدر قوشتاي ما باشت يا منانو مخي راج نخاش ير دارتر ماكش دارتر تا جغم يسارت ونداغ نفت خجا آسه نمران نفت کوتوی ارگون نفگنجتا مسنجاغم بوجنک دارتر کوشتاین جاغم منا یخی کوخفشتتا ویتخیمیش ولت تیبیرت نجوننس نسفیننس مسوازم یاس نمر فینوی منا نم دارتر تفزن یاس هخم قاشت قام یاس فرشتتن زوابرات تای اما قاشت دارتر سوای انا قنای در باش تو خیتکات کوشتایش فلدشتا دیما یاس امزوجت تا قو باورن قو جزرتا هادون قشتانشت يخي امزوجتا اما ز واقدر زرتا مس قامة باوراي من يافتميتا قشتاي وتوي نا كرخون نفغانشتا اما من يامشت شنفتا هاس امزوجتا تا نفشتوي شولتا قشتاي نومال من ياس روبريكا تاو نوغزاو ورانتي مين فراشد سبور فتزغم اج بيشات تاجي نفشتا واس قشتايت خي ماما ماغشكا سمدي شاغوزن شولتن ابوندر يرون قوت نار منا ما يمراكش ننفن كوتوي يا رايغوران قو امز سرتزبنت ايش ورد قشتان ندون منا يافتميتا قشتاي وننس ابون شولت يادوم لمبنا كركشا ياسنفتم دشت ديشاغ يادون درشت منا راسا خورد خدك قشتاي امزفغتم غشكا منا هايتاو نلوار نچشل شابيتن قشتا مخرج كركاغ اير شابيتن مي كرايغوم كنايوز يول درشت
يا شغلت مزافقته وما يافت دارترك كنا يادون تاشت يا سارديما سبنت باشتشت ودون سمية شغلون نفخوج خجدر فينا من ما كشود يا أم تقوم نقم بينون تي أخذ كنات وي فيل وورد وي باجون وي شاين وورد يولدر يادون در اشت يا ساردون داگي ما باشت وسنفت در اشت شغلت كدننس كوشتاي ودون يادون تا هايتا وفدواق أما منا سمي خيسن كنس كرزية وي باجون ما يافت دارتر كوميكسي روناو يايدر يا مزافقتي عرشتو كوشتاي مزافقتي عرشتو عقد كان القوزاني يا سمزافقت در نفشتوي شغلت يادون تاشتي مزافقت انجليشا غاو سمديشتن كنا سمديش كنا منا معكشوت يايتاو فيكتورينا يايدر او كوشتاي سارد ونداگي ما باشت قاما راشت زاب راتاي منا ياس ارغاودر او يا واس مشتقاي تارتي عرشت اما باسم ديشكنزن شوالت اما сканворд мазерд бит Тыңсымы дишак журналу, ama mam авто кашы тыңк фасалзан шывалатан шажардама. من اجدر Ул дыжардык ندجردكن او قاما شجرد من جاي فسوا Куттам кашы Диана сукама баканам самай коштайном мафи рохкану на шывалатта. سماي شوالت كوشتاينوم ما في روح كانوا ويتخيل قاما فتزاق ماخ نخدق ما في روح كنا يركض معدلتا عفتية كجونا ماخ يمزفقتي من جونغ كوم ودي دارتر عادت تشتمنا رجق فلترتن نشابيتن وارجن كنن سنقوا أبون أخم رشتقو أما الصدر قامة وارجن كناي دخيدن سجى يراف دي شيء ير دخزار دشولوني ما كرباداي ما أمزفقته كباكشات يوما سالدرم زفقية ودويني كفيرو خزشته يخبروش كولا يراس دشته رايشوم تندرس درس وزشته إن خبرتاو آل خزار در كو بامبارن كانوش شوالتن چيود ماخن كوشتاوي شوالت سخزارية وم قامة و بيرچينگوتا تليفون درود آلخ جنگاجت درود كمبيوتر درود وخزار قامة و چينگوتا ما يوسي چينگوتخشن قامة انمانگي و خيتقات كوشتاي ايرون فندر كس شماخ كسشتود وشابيتيما ودي وارزش تمني كفيروخ كنزشت Диана, аждан жаган штыр бужнак давана мада коллективан, каярхают тынк ахчагай, что он жаган наина фем балдма. штыр бужнак жардягай тан калма кашсынан нок фем балдма.